Risala nniḍen, d acu neḥwaǧ ass-agi lumma? Aṭas n lehlakat i nesɛa. Ad nuɣal ɣer lwaqiɛ-nneɣ. Ad nruḥ ɣer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad s-nini: "Ya Rasul Allah, efk-aɣ-d ddwawi i lehlakat i nuḍen." Parmi lehlakat i nuḍen, ad d-nejbed yiwen lehlak, isem-is tagmat. Qqaren s teqbaylit: "W'ur nesɛi tagmat meḥqur." U tagmat iweṣṣa-d Rebbi fell-as. Yenna-d: "إنما المؤمنون إخوة." Asmi ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam si Mekka ɣer Lmadina, d ayen teḥṣam, yeẓẓa tagmat gar lmuhajirin akked lanṣar. Tella yiwet laya ɛajiba, mi d-yenna Rebbi subḥanahu fi ḥeqq lanṣar: "يحبون من هاجر إليهم." Xaṭer yezmer ad d-yas inebgi ad t-tkermeḍ. D lkaram. Wigad-agi lanṣar xedmen أكثر من ذلك. "يحبون من هاجر إليهم." Muqel kan الحب في الله كيف يصنع الكرامات. الحب في الله, i wudem n Rebbi. Llan iẓuran i ɣ-icerken, llan idammen, sɛan azal di tcerɛit. Walakin aẓar n ddin yesɛa azal d ameqqran. Ṣafi tagmat ay atmaten, ad tt-ndawi ma neɣra awal n Rebbi i ɣ-d-yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akked wawal n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-ihedṛen f azal n tagmat aṭas n laḥadit.